Buriani Tuhata Adoran Sutapuka Parmingkota Martang yang nahohom mahita dengan atabi Amin. Mari di mahita siya nomor 14. Mulai siya na ada satu ayat dulu. Dewata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tod di perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Ay ibana hapatean jala permulaan ni nasa na adong natamado ibana dina tinugihon na torok anak tu hasangapon padingkaton sun iduk ni hangulon na sida marhite-hite haporsuhon. Haleluya. Martang yang mahita ali Tuhan Dewata ama ni saluhut para sa nirohaon nung nga ditatap ho hami bang somon ay dang majua ho mga leon anak mo na sasaday Tuhan Yesus Kristus tutangan ni na perdosa asa taonon na haliaw dohot siya dibagi saat rori hau pinursilang sa itupahi kami marhite asin di roham asa margugo kami jala marbingit di roha songon anak kaholongan di rohami diak kasi taonon asa marsangap kuharmu dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus dohot tot di perbadia marhite-hite kami. Amin.
tangi kamu mapatik ni debata ima patik parjolo sa rodi patik paupaton patik parjolo au do Jehova debatam ninna debatata dan jadi maraku au bainomu debatam patik paduahon dan jadi kanaonmu jala dan jadi sumanonmu manangana di benua kijang dohon na di benua tongaon rodi na di bagasan aik na di toru ni tano yang kutunggal bisi sobaon manang sioluan patik patuluhon dan jadi dohonon kuar ni debata yang ko soture dalanna ay hona humna do sobot akan amar sineang di kuarna patik paupaton ingotamu mapabadiahon ari minggui dina nomari maulahamu nasa siulaumu alayang ko ari babituhoni ari paradianan ni Jehova di batamdui dan jadi homahula anggo dina sadari manang anakmu pe manang burung manang naposon lagi-lagi manang naposon buru-buru rodi pinahanmu rodi isi ni hutani halak pe na mangibati hutamu ay dinaw nomari do di toppa de bata langit doho tano doho laut doho nasa isina dungi maradia do ibana di hari papituhoni di bahini do ubana di pasu-pasu di bata Jehova ari paradianan nai jala di berbadiai ido sahana atong rak magidugugo mahita sa Tuhan di bata. Tatopoti madusat tatuado panidebata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata nabedia jalana bonar. Para si roha jala perteluk ni roha. Jalana basar doho. Saya merpanggulahi maroham midahami. Di bahini saya sama sudiru sanami. Dangadong nahu pangasaw kami dukon ni asin ni roham. Hati orang na pinatupan ni anak mudo. Nahu pasang kami tujulong. Di bawah ini pasonang jalapuli mahami akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Baga-baga ni dewata tario tuhasesan di dosata. Ala ni pangalasiot tado ubay na tertulang Kristus. Jala binahin ni hajahatot tado iba na mabugang. Ape tu iba na pisang-pisang perhitian ni hasaw sangata.
jala binain di bukang na malumita hilala, kasangapom madi debata na digijang. Amin. Epistel Mingguta sadarion imana tersurat di Matius 10 tolu mamukka sen ayat 10 elu sarudi ayat 20 tolu tajahama margati soring ope tangion hamu ma upama taringot tu panaguri Tuganok na umugi harajaw ni Anggo sa diatusi Rono perjahati Mangarap na iburot Iman na sa kusunto dalari alai na sinaburgot tu na betuon imano bigi hatai gabi manikor las marohana menjakon Alay lang lamuran di batasan mahara Pasatok ina diba Abi tertergasi ketuana Dinasonggo pasusuo manak alai anggo na sinaburgot tu parsiubiani imano bigi hatai gabi pengonosolog akan nadi hasil kanon dohot hamuraut si pangasi ido mamisati hatai jadi dengan saut merperbui Ayang ada urutan na bengga Ido na ubi hatai jana diutusi Laos ido na saut pargue Ia pargue na saras lopik na uliba Ono puru lopik do na diba Puru lopik hampir na diba ido sahatna mertua do na tumangihon hatai di bata jalan no peopsa amin. tidak ko mahaporseaw tay songon na hinatidag ko nidongata sa haporseaon di sa dokpor tibiyon rap mahitamadok
Aku percaya diri Tuhan, hidup awal berguna dosa, dan kebal Tuhan. Aku percaya Yesus Kristus, anak daripada Yahweh pada saudari, iman dan tinggal di Maria, nabi dari seluruh Maria, dan orang Tuhan, hidup kata dan malam berdiri di panggung manusia, nama terbaik dari Allah dan Tuhan turun di tangan, nama Tapi gima titing na masa di huriata di bagasan na sa minggu. Tiking nama masa di HKBP Sutoyo Minggu 27 Februari 2022. Nah perjolo guar dohot topik minggu. Guarni minggu sadarion ima minggu estomihi. Topik minggu dang mulak boti hatani debata. Nah paduahon tikting perbagason, tikting parjolo. Nang majalo pasu-pasu pardokan saripeon ma panguli Tommy Junianto Tampu Bolon, anak ni Amata Tunggul Binsar Oloan Tampu Bolon, Tubuni Inata Emilia Borosi Manjuntak, Ruas ni HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Sian Sektor Jati Bening, Dohot Orwana, Friska Luciana Boru Pasaribu, Boruni Amata Johnny Pasaribu, Tubuni Inata Lena Rosmaida Boru Manurung, Ruas ni HKBP Resort Pondok Gede, Distrik Sapulusia, Bekasi. Pamasu-masuon Sabtu 12 Maret 2022 di Gereja HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, pukul 8 WIB. Di pasu-pasu tuhatama nanaing memuka perdongan sari peoni. Napatuluhon, peleat tujoloni langgatan. Sadarion Minggu 27 Februari 2022 di Sude ibadah Dung Sipul Jamita papungu peleat tujolo di langgata dohita ambarhite amplop haperluan tu bantuan gerakan Rp1.000 dana pensiun HKBP lasma rohata pasahaton peleani napaupaton panitia pesta ulang tahun HKBP Sutoyo rapat panitia ulang tahun HKBP Sutoyo napa 40 tahun Senin 7 Februari 2022 seksi Parupuan BPH manotopon puncak perayaan ulang tahun HKBP Sutoyo Resort Sutoyo di hari Minggu 24 April 2022 na marhadumuan tu parhahe ida HKBP Sutoyo. Rapot panitia ulang tahun HKBP Sutoyo diuduti hari Sabtu 5 Maret 2022 pukul 10.06 WIB maringanan di lantai 2 Serbaguna. Pinangido tu sude panitia asaro madohoti rapoti. Napalimahon himbauan ibadah minggu. Hobar tu kondisi PPKM level tolu saat tu tanggal 20 Februari 2022 ibadah di gereja Toktongma tajagahon prokes naketat jala mamake 2 masker manang masker ganda. Pinangido tu ruas nihuria nanaing madohoti ibadah minggu asa mengupload aplikasi Peduli Lindungi di pintu gerbang gereja hobar tu anjuran dohot himbauan Satgas COVID-10 sia. Tu sude nama dohoti ibadah minggu asa menggunakan check-in dohot dung sidung ibadah menggunakan check-out. Na paonopon pertanyaan sektor
Kamis 3 Maret 2022 di Patu Pahuria do pertanyaan sektor secara tatap muka di gereja masuk pukul 10 sia 30 WIB. Tua karuas di sektor-sektor boima madohoti pertanyaan ini marhite live streaming. Link YouTube pertanyaan dibagi marhite WA group sektor na B. Na papituhon berita habot ni roha. Nunga jumolo marujung ngolu sada ama lamhot sinaga Senin 20 sada Februari 2022 tutup umur 50 tolu tahun. Hina baluhon ni inata renta borusitorus sian sektor pondok bambu pondok kelapa. Tuhatama mangapuli sude keluarga na ditinggalhon. Napa waluhon sumbangan. Di Jalo Huriata sumbangan sian keluarga situa SN Siaturi inang boru manurung sektor pondok bambu pondok kelapa bunga altar tu minggu 27 Februari 2022. Hamulateo di pasu-pasu do pedongan yoni debata keluarga sehat-sehat. Di pasu-pasu tuhatama napasahaton sumbangani. Lau pasikopon tiktingon boima tajaha tikting cetak ni Huriata. Songoni masahat ni tikting ni Huriata di minggu sadarion di pasu-pasu di bata mahita saluhutna botima. Mari di mahita sian nomor 12 mamuka sian nek sada doh uruna terus tapasah mapiliata sada a doh sada B.
dame ni debatana sumurung sian saluhu ni roha. Imana mangaramoti hati-hati nang pikiran muna. Di bagasan guar ni Tuhan ta Yesus Kristus. Amin. Horas marita saluna. Diamuna aka amanami inanami nama dohoti parmingguanon di bagasan gereja manang na adong di tongani bagas tabe. Hatani Tuhan di bagasan minggutta sadarion imana tarsurat di Yesaya bidu 55 ayat 10 rodi ayat 10 tolu. Yesaya bidu 55 ayat 10 rodi ayat 10 tolu hujahau madita ganup tapayut yukma di bagasan rohat tabe. Ai songon hadada buni udan dohot abolas sian langit jaladada mulak boti tusi da jolo di bornohi tanoi jala di pagabe asa martuburi jala di lekon boni tu halak panabur do roti tu halak na mangaton ikon songonido hataki naruar sian pamangaku dang mulak boti tuau ikon bainon nado lomo ni rohaku jala majadi tunahu tongos. Ai ikon di bagasan las ni roha kamu borhat jala di bagasan hadameok kamu pataruhon. Pagiaron ni akaduluk do robean suarana marulopolop di jolomuna jala nasahau di ladang martopap-topap tangan. Sikat ni tada-tada tubuh ma sapinur jala sikat ni latong tubuh ma bunga na khusus. Ima bahen barita di gowar ni Jahoba, bahen tada sa leleng-leleng na naso olo habar ido sahana. Diamuna aka amanami inanami, hupukka maturpuk jami taon majahaon ayat walu do ayat sia. Adorang so teks ni jami tata, nama dok songonon. Aidada pikiraku pikiran munai. Jala dada dalam muna akadalaku ninna Jahoba. Ai songon tibo ni aka langit sian tanoon. Songonido tumibo akadalaku sian dalam munai. Jala aka pikiraku sian pikiran munai ninna. Dipuka turpuk jamitai sesungguhnya sian ayat walu do ayat sia nama katahon songo dia sakap ni debata. Si Jeremia madok bahwa sakap ni debata pikiran ni debata songon tibo ni akal langit sian tano. Dangarong do pemetera tanabu ira kaya manginang lama meteri sian tano on sa tulangitan sadia meteri dangi. Berarti begitu jauh sekali. Kalau dalam istilah matematikanya tak terhingga hitungannya. Songon do hiado HP igo barhon. Rencana Allah. Ubani dangadong dope jolma yang merencanakan dalam hidupnya yang sampai mau bisa menginjakkan kakinya di matahari. Alangata boto songo dia do matahari. Sampai bulan pun mungkin dang dope hita. Hanya beberapa orang saja yang mungkin masih berniat mau membangun sekolah di bulan. Kita, rencana kita masih hanya di belahan bumi ini saja. Rencana talau merdalan itu Eropa pera mungkin dangarong dope, olah tu Bali dope. Manang mula tu huta dope. Rencana kita masih sesempit itu tetapi rencana Tuhan jauh, sangat jauh. Setinggi langit dengan tanah yang kita injak. Masa di dokon ibadah songoni, di dokon si Jeremia, ala memang tongon hati hai. Bangsa Israel nungagabe tertaban menjadi hatuban di tonga-tonga ni halak Babel. Mereka ketika mereka mengkhianati Allah dengan menyembah Allah lain, dengan memberikan dirinya bersekutu dengan kuasa dunia ini. Nama apa sahato diri nama marsigatung
tuhuaso ni portibion, lupa nasida debata yang adalah Allah yang sanggup menghadirkan kemustahilan bagi manusia. Dan diingok nasida songo dia debata na joloi paluahon aka opung ni nasida siantano misir gabe boy mangingani tano Kanaan. Gabe dilului do hati-hati terancam hasadaon manang hadamion ni halak Juda, halak Israel hati Allah ni aka bangso Babel dilului bangso na asing. Gabe dengan sekutunya untuk mencari perlindungan. Mereka tidak mencari Allah. Dengan mengkuatkan hubungannya dengan manusia, mereka juga mengkuatkan hubungannya dengan Allah orang lain. Lupa nasida tu debatana. Lupa nasida pasahaton dirina tu debatana. Lupa nasida menyampaikan kekhawatirannya kepada Allah sehingga mereka merencanakan hal-hal yang hanya terukur dari persekutuan dengan dunia ini. Upenido di doksi Yesaya bahwa rencana Tuhan itu luar biasa. Rencananya, firmannya itu nyata. Padan ni debata ikon na saudo di aka na makaporsiay ibana. Makana diuduti songon tibo naknya ni gabi dokon ay songon hadadabu ni udan. Sebegitu tingginya langit yang kita pahami bahwa hujan itu pun datang dari ketinggian langit. Tetapi dia datang membasahi tanah. Rodo udani songon aboles sia langit turun ibana dada mulak boti. Tukit jangi alai ikon masuk do tu bagasa tanoing. Kita tahu siklus penguapan. Air hujan tidak kembali menetes kembali ke langit supaya ada diteteskan kembali. Tetapi air hujan dalam siklusnya, ilmu pengetahuannya turun sian langit, jala masuk hubagasan tano, jala tanoi gabe mengeluarkan uap. Uap itu menjadi sesuatu yang dibawa oleh angin kembali dan itu kembali menjadi air membasahi tanah. Jala di dalam proses nih gabe uapi, tanah itu sudah bekerja menyuburkan tanah, menjadikan tumbuhan yang di atas tanah itu tumbuh dan bisa berbuah. Upenido dihatahon si Yesaya dalam teks turpuk jamitaon di dok ibana. Nang pesongon tiboni langit akar rencana di debata. Nang pesongon tiboni langit doh tano aka pikiran di debata. Ale rodo ibana songon udan yang masuk ke dalam tanah itu, yaitu ke dalam diri kita. Dia datang menghampiri manusia. Jadi molo hita dona menghampiri debata dan tahu hita. Alamat ceti bodoh ibana. Tetapi karena Tuhanlah yang menghampiri kita sehingga kita bisa mengenal belas kasih-Nya. Holong di debata di parnguluata. Dia seperti hujan yang menghampiri kita. Dak kita nama dapoton udani. Ale ibana do na masuk tu bagasak kita. Laos ido Yesus. Dia adalah hujan berkat yang datang dalam kehidupan manusia yang membasahi kita dengan firman jalan keselamatan. Asa marparbue ngoluta jala sogot haduan molodung salpusian hasianganon. Kita menjadi pemilik kehidupan yang kekal. Di sido amanginang. Jadi udani bagaikan firman Tuhan. Firman Tuhan yang menjadi daging ni nasi Yohanes. Daging itu adalah Kristus Yesus. Dan Kristus yang naik dan menurunkan Roh Kudus. Roh Kudus yang membuat kita memahami firman asamian di bagasar rohata jalamar parbue di pangalahota. Ido amang inang nanaing dokonon manang nagabe si putihota sian turpuk jamita sadarion. Bahwa sebenarnya sesungguhnya meskipun Allah punya rencana yang besar, tetapi dia adalah Allah yang menghampiri kehidupan kita. Songo dia pe borak ni si taonota, songo dia pe hamaolon na tadopi sonari, songo dia pe balga ni pergumulan yang saat ini terus menemani, membebani, na iko si tuhu kota di parnguluat tahun, ingok mak, dia adalah seperti hujan yang menyejukkan kita. Alai asa tajako kita hujan berkat itu, maka kita harus seperti apa? Epistel tanakin nama dok
ikon gabe tano na denggan. Tano na denggan dan gabe batu. Tetapi tanah yang baik. Yang gimana tanah yang baik? Tentu songona di hataun si Yesaya di son. Ima tano na majalo mamornohi dibornohi ibana rade digenapi oleh firman itu. Dia bersedia dimasuki, dirasuki oleh firman itu. Jadi dang holan otak ni di perbinegian, dang otak ni holan di pikiran tak manginang, dang otak ni natabo tabege jamitai, dang otak ni nalawak perbaritai, manang perditai. Tetapi firman itu harus memenuhi, membasahi hati kita. Membasahi hati kita yang kering, yang merindukan jawaban doa, yang selama ini bergumul, yang selama ini mungkin kita menghadapi persoalan, itu harus mampu memberikan kelegaan bagi kita. Di sido marparbuema asa unang mulak buti, hatani Tuhan sian nguluta. Bermanfaat dia. Ahado manfaat nata ida muse. Diuruti do ikon songoni do hataki naruar sian pamangaku dang mulak boti tu au ikon bainon na do lo moni rohaku jalan menjadi tuhat tu akan hutongos. Berarti kalau kita untuk memahami apakah firman itu berbuah dalam kehidupan kita, tak ida mak. Aitu lo moni rohata do tabuan hatai manang tu lo moni rohani debata. Ukurannya apa? Kesenangan Anda atau kesenangan Allah. Jadi aku mulai dong ruas nama dok songonon. Aku udah balasir do rohaku mulai minggu di gereja nanyan. Lasir rohaku. Alanya musik na jago, parede na jago, padita na hebat. Lasir rohaku nina. Aku terukritiki do songoni. Apakah dia ke gereja untuk menyenangkan dirinya? Atau dia sedang menyenangkan Allahnya? Jadi ikon taboto damang ternyata molotung ta jalo hatan debata molotung pegabe hal na porsia hita molotung petalakaho si majujat ta mandapoton akabagus jorn debata ingo ma tujuan kita adalah menyukakan hati Allah, menghidupi firman-Nya, menjadikan sesuatu dalam diri kita yang sahobar dohot na pinangidon debata ido na didok di ayat 10 sadai disampaikan firman-Nya supaya kepada orang yang dikirimnya firman itu, supaya firman itu hidup dalam dirinya sesuai dengan kehendak Allah. Jadi bukan tolak ukur kesukaan kita mang. Asa marparbue di ayat 10 nakingani gabe makorhon nasida, gabe boy aik nakingani na masuk tu tano, gabe tanoi subur, kemudian setiap yang tumbuh di atasnya berbuah, sehingga dari benih-benih buah itu maka orang-orang bisa menciptakan roti iga bedalanna lahu merbagi tuakana asing. Lagi-lagi panggilan Tuhan adalah tentang menjadi berkat bagi orang lain. Jadi kesuksesan firman itu sudah ada dalam diri kita adalah ketika Anda, kita semua sudah menjadi berkat bagi orang lain. Dan kalau kita na menikmati perbuah ini aik na mengului hatani debata di bagasa dirita, tetapi kita menjadi sumber berkat bagi orang lain. Jalan na mengetusi naung majalo hatani debata, hidupnya pasti dijadikan berbuah dan baik dan berbeda dengan orang lain. Marasing sian akajol mana asing. Alai dang di paasing asikon. Jaladang paasing asikon dirina. Jadi adong dohya uja songono namanginang. Jadi pajupang ma di bandara, dung landing kan dung mendarat. Pajupang ma namardongan, dua halak ama. Jadi ra nasidana dua dongan sa SD. Jadi nasada ibana pilot dan kebetulan ketika itu yang menerbangkan pesawat yang ditumpangi oleh temannya. Dongan nai padita. Jadi nasada pilot, nasada nai padita. Jadi pasti kidung mendarat, pajupang mana sida di pintu. Baru dung dibereng, ay hodo ini na. Jadi ala nanong di marsi Jepangan gabe nang pasobosiol na sida ia jak piloti ma paditai mangan tu sada tempat mangan restoran nadong jonok di bandarai. Dung saat di si makatai mahalaki di dok paditai ma tu piloti hebat doa te
ngagawe pilot to di pahabak ko jolma ngabigahali ho terbang puang nina aso boto bekidan nungga puluh kali adak ko tu sidak boto dak kitong etong be ali jago ho di pahabak ko jolma ya te nina baru Roma pilot itu kondang bah ho do padi to kebat nina di pataroko jolma itu hamatean nina bawa si rokok kosong beiro dah ho do pasaton tanone itu bagasan nina mamadokon Roma padi te iro teh sera pencabut nyawa ma di bahen paditai narohana alai di bagasan diri ni paditai songona dang tahu pakilana alai di suku matu piloti songoni mah hebat mung jalanga puluh kali ho orang mungkin ngadangi boto ho bepiga kali ho habang mabun pesawati urok majo asa lebih sukses sotu dongamu mololan na songoni do molo dapat berhato do biasa-biasa doi ale asa boy wakui kesuksesanmu suku maju tuho molo jago doho boy do di pahabako pesawat ale atrek nina mundur nina mardalan mundur Roma pilot ya ibu aruh ho so dir babain so nina ma berarti dang jago ro peho nina paditei ujago ro bede bata atau sono manga piga tahu ke padita nina nga 10 tahun debah nga 40 tahun na mau padita nina atong coba majo ko doko majo tangi yang alia manami ale dimulai sian amin na nina biung paditai balau sau sendiri pesonari mau ditesamu nadang botoi jadi melihat kesuksesan orang lain adalah bukan karena dia bisa melakukan sesuatu yang aneh yang berbeda dari orang lain tidak. Tuhan justru mengajarkan dengan sangat sederhana sekali. Ketika engkau sudah menjadi tanah yang baik, di atasmu tumbuh tumbuhan. Kemudian dari tumbuh itu ada bibit yang menghadirkan roti. Semua orang kenal roti. Tapi tidak semua orang pernah melihat ada pendeta yang mengatakan tangi yang alia manami sian amin na parjolo. Dang adong pilot na boy pahabakon pesawat mundur atrek dang adongi. Tidak harus demikian kita melihat manusia itu telah menerima dan menjadi sesuatu yang baik. Tidak harus aneh, tetapi dia mampu menghasilkan roti. Dan semua orang bisa menghasilkan sesuatu dalam kehidupannya. Jala sesuatu yang bisa dibaginya kepada orang lain. Jadi ido amang inang, napa duahon, na ikon si putihota sian turpuk jamita sadarion. Apakah saya sudah menjadi berkat? Dan apakah saya sebagai tanah yang baik yang telah dirasuki oleh firman Allah, yang di dalamku sudah ada firman Tuhan, aimar parbue doi sian pangalaku manang hok dope songo-songoni parnguluata. Bahkan ketika orang lain meminta tolong, kita selalu mengutamakan kesulitan kita sendiri. Disima asa boi tak evaluasi songo dia do bagas ni hapor siaku, jala songo dia do hapeakan ni hatani debata nong mian di bagasan rohata ganup marsada-sada. Na mangihu dia mu akamanami nanami dia 12 di dok. Ai ikon di bagasan lasni rohamu borhat, jala di bagasan hadami kamu pataruhon. Pagiaron ni akadolok do robean suarana marulopolop di jolomuna, jala nasahau di ladang martopap-topap tangan. Bahasa songoni ala memang barita nasadarion na pinasa ni si Jesaya ima barita taringot tupadan ni debatana naing paluahon bangsoi sian parhatobanan di Babel. Jadi marulopolo mahomulak di bagasan dame ho di pataruhon. Songo dia do haroa hamumulak ni bangsa Israeli sian tano Babel tu tano Kanaan. Dang ala ni na di pamonang debata manang namonang bangsa Israel marporang maradopon alak Babel. Tidak. Tetapi Allah mempersilahkan bangsa Persia yang dipimpin oleh Raja Kores ketika itu untuk mengalahkan bangsa Babel. Jala diukap debata rohani Raja Kores. Lau mernida habalgau ni debata halak Israel. Ubaheni tarukap rohana. Lau paluahon bangsoi asa mulak tutanona tukanaan. Artinya terkadang Allah memberkati kita dengan memberkati orang lain.
Terkadang Tuhan berencana untuk sesuatu yang baik bagi kita dengan memberkati orang lain. Terkadang Tuhan menginginkan Anda, kita semua menjadi berkat bagi orang lain. Terkadang kita harus dalam posisi sebagai si kores, laho mangalehon na denggan tu ala na asing. Terkadang kita akan menerima songon pabayanan ni si koresi di parngulata menerima berkat dari orang lain. Obani dang adong diganup akan na porsea tu debata ibana marlate ni roha iri dengki mamereng hamoraon ni donganna. Dan tidak ada dalam diri orang yang percaya kepada Tuhan menjadi sepele neang rohana mernida hapogoson haoton haurangan ni donganna. Tetapi setiap orang yang percaya supaya marolop-olop ibana ikut do pakeon ni debata nasa na adong di dirina gabi pasu-pasu tuh maliangna. Ubani dibaritahon nanaing mulak ma bangso Israeli. Alai tabayak ko majo amanginang. At sugari ma hita mulak sian Jakarta ma akan abo na pasugi na dong dihitaan. Mulneng mulak kita tusan alay dang boy berkendaraan, dang boy ikon mardelepat, dang boy mar mobil, dang boy mar pesawat. Alay ikon mardelepat hita rapak mulak tuhutaan, tuhitaan. Molo adong duluk-duluk. Molo adong aka gunung-gunung, bukit-bukit, lautan, batu-batuan. Menurut Anda, apakah itu memperlancar jalan kita berjalan kaki mulak tuhitaan? Tentu tidak. Sesungguhnya di pardalanan ni bangsa Israel pe molo ikon diberek kalaki di adopinasida ikon lewatan na aka dolok-dolok, aka robean, tentu itu semua adalah menghalangi kelancaran lakani nasida asa sahat tu inganan tano kanaan inganan ninasida. Tetapi Tuhan berfirman justru aka dolok-dolok dok robiani martopap-topap tangan marlas ni roha. Nah naing lapaton na disi bahwa ternyata Tuhan juga memberikan berkatnya keselamatannya melalui ciptaannya bagi kita. Isesek kita hamu akamanami nanami nasuma dege tano sonari. Mulsoi dege hamu na tano sonari ngababir hamen mamer kamu. Semua kita bergantung kepada ciptaan lainnya. Sesungguhnya kalau ciptaan lainnya pun menjadi pelayan bagi ciptaan yang lainnya, kita pun juga harus menjadi pelayan bagi ciptaan Allah yang lainnya. Molo mersigatung dohita tu aka natinopa na asing. Makanan kita, minuman kita, udara yang kita hirup, kita bergantung juga kepada ciptaan yang lain. Itulah cara Tuhan mengingatkan kita juga untuk mensyukuri nasa na adong. Songon akan nanitopa ni debatai marlas ni rohado laho makubasi hita. Kita lihat tidak ada udara yang berbeda di antara semua manusia. Semua merasakan dingin, semua bisa merasakan panas, semua bisa merasakan hangat. Tidak ada udara yang berbeda. Tetapi yang membuatnya berbeda adalah perbuatan kita. Walau tumpe kotor dolan akan asing nih, kita yang tidak peduli. Nah beni turpuk jami tahu pe bui dota putihi, songo dia hita mangargakon akan alitopa ni debata, namarlas ni roha makko basi hita, asa hita pe dohot laho majaga ganup akka natinopa ni debata. Dan itu kita harus mulai dari rumah kita masing-masing. Jalan namangihud diamu akamanami nanami, nabuya tusata sen ayat 10 sadaon, bahwa halangan pun akan mengebati ganup lakat tape, boy do di pau badebata gabe na doho makalacon haluan dihita ganup marsada-sada. Nah jadi kesulitan hidup kita, apapun yang menjadi penderitaan Anda saat ini, penyakit yang kita hadapi bersama, nang suang songoni na adong di bagasan dirita ganup marsada-sada, ingot tamu nama amanginang, saluhut nai boy pakyon ni dibatado, laho mabaik kita marlasi roha. Jadi sebuah persoalan bukanlah menjadi halangan, tetapi persoalan harus kita pandang menjadi tangga merahi kebahagiaan.
Na mangihut di hamu akamanami nanami dia 10 toli dokon. Sikat ni tada-tada tubuh ma sapinur. Jala sikat ni latong tubuh ma bunga na khusus. Ima bahen barita di guar ni Jehovah. Bahen tadda saling-liling na soolo habar. Ulului ma di kamus bahasa Batak alana olodo lapatan na agak berbeda sian bahasa Indonesia. Di dok sikat ni tada-tada ima semak duri sarupa doi songona di bahasa Indonesia baru tubuh ma sapinur. Sapinuri cemara. Dan saya mencari keistimewaan pohon cemara itu apa. Sehingga dalam teks Alkitab Allah berfirman semak duri itu diubah dengan cemara. Ternyata di dalam cemara itu memiliki beberapa jenis-jenisnya. Tetapi ada satu karakter yang sama di cemara. Yaitu dia bertahan terus berbeda dengan pohon yang lainnya. Baik di musim gugur, di musim kering, di musim salju, di semua musim dia tetap bisa berdiri. Ubanido pohon terang tai, pohon natal tai amanginang itu dibuat menjadi lambang bahwa dia tidak akan dirobohkan oleh situasi iklim. Gabe boy mata atusi dan kita tafsirkan bahwa Tuhan mau mengatakan semak duri diubah menjadi sesuatu yang bisa bertahan. Molo nungamian hatani debata di bagasa dirita, di pauba maaka semak duri, tada-tadai gabe sada pohon yang membuat kita teguh di dalam setiap musim duka, suka dalam kehidupan kita. Kita menjadi ciptaan yang kuat, memiliki kekuatan Allah. Jalaboi kita memperoleh sesuatu yang lebih baik ke depannya. Ubani tapaluas mahatani Tuhani mian di bagasa dirita. Jala gabe tano nadinggan mahita hapeakan ni hatani Tuhani. Asa marparbue di ganup akang nguluta. Jala didok muse sikat ni latong. Latong adalah tumbuhan yang bisa mengakibatkan orang lain ketika menyentuhnya gatal-gatalon. Jadi tumbuhan yang tidak dipelihara, dia liar karena memang bisa berefek samping kepada orang yang terkena. Tetapi berubah menjadi bunga na khusus. Bunga na khusus menjadi sesuatu yang lebih indah dan baik. Mulai di bahasa Ibrani na didokon digambarkan songon bunga melati yang memiliki aroma yang semerbak, menyegarkan mata yang melihat, mengharumkan aroma kehidupan bagi orang lain. Ubani ganup halak nang majakon hatan di debata yang tadinya dia berdampak negatif terhadap orang lain, kini dia berubah memiliki dampak yang baik bagi sesamanya. Gabi marparbue pangalahotai mabuan na denggan tu akadongan humaliang. Ubani amang sekali lagi ikon taparade marohata gabi songon tano na denggan hapeahan ni hatan debata asa makorkon di parnguluata. Dia parpudi sahali. Ikon boido marlapatan hatani Tuhan di ganup parnguluata. Firman Tuhan itu harus berfungsi dalam kehidupan kita. Jadi adong ma sada hujaha songon ilustrasi songonon. Adong ma sada ama tai baru pecah ipar karejuan na. HP ibana ama na burjudo margareja. Dohot di aka pertangyangan na. Do di aka parsauran na do dongan na. Alai dung na dipecati iba na sian parkarejuan nai, dia merasa bahwa Tuhan itu tidak adil. Dia merasa bahwa sia-sia do namar debataho Tuhani. Sia-sia do ganup na salu nai. Nina ibana. Jadi ala ni osom ni rohana, ujung na berusaha ma ibana mabain akadongan na asing pe asadang makaporsiai debata. Ubain dibain ibana ma tulisan na songonon. Saya sudah pernah mendengar banyak pendeta berkhotbah. Saya sudah berkali-kali membaca firman Tuhan. Kemungkinan besar saya sudah pernah mendengar firman Allah itu selama umur saya 35 tahun adalah
sudah sebanyak 3.000 kali nina ibana. Jika tolu ribu kali ibana mabegi hata di bata. Tetapi dari 3.000 kali saya mendengar firman Allah, tak satu pun yang saya ingat nina nasida. Jadi mari suang doi nama begi hata ni Tuhani. Mari suang do natu garejai. Mari suang do paditah molo marjamitai hodisi. Ai tong do dang ditangihon aka ruasmi. Nin nama madok songoni. Alai dang pola paditai na mga lusi Roma jongjong sada situa. Jadi jongjong masada situa di dok situai masongoni songonon. Satabi amang padita boy do walusi ruas tahun nin nama boy. Bar Roma situai di dok masongonon. Satabi damang da ngato 25 tahun na marumah tangga do inatakku nina. Jalo ngarong piga danak di hami. Jala di jabu nami holan inatakku do terus mangalopa. Urasa ngeru lubi tolu ribu heli ibana mangalopa di hami. Alai dak kuingot nanggo sada. Sian akan nani lopa ni inatakku aka ahado menu-menu nai sude. Dak kuingot ini na ibana. Dak kuingot. Alai na huboto ala ni si panganon na nilopanai kami bisa sehat. Boyaw mangula. Boy hubereng akaya nakoku ibur magodang di adopaku. Boy denggan hami sehat hami. Losongonido uauhon hatani debata. Memang tidak kita lihat dia. Tetapi ketika kita mendengarnya, dia seperti makanan yang memberikan kesehatan bagi tubuh kita. Songoni manang hatan di bata mangalehon kekuatan dalam hidup saya. Mungkin saya tidak juga menghafal firman Tuhan. Dang sude bakat padita pe, dang sude hamina boy menghafal teks Alkitab secara arafiah adong di bagasa pikiran nami. Tetapi setidaknya firman Tuhan na dibaritakan sesada halak, na ditangihon sesada halak, selalu ikon makorhon di parngoluan na. Tetapi dengan persyaratan dirinya harus menjadi tanah yang baik. Hapeahan na dinggan di hata ni debata na dinggan. Ikonido. Jadi kita juga tidak mengingat, namun lihatlah bertumbuh. Ai boy do taida yamang. Bereng anak komuna. Di boto hamudo 3 inci ibana tubuh setiap hari nai. Dang tabotoi. Alai dung sa taon tau kurba ngai tubuh bena saon. Ngai tibo besenau. Ninahi tarangi. Kita enggak lihat tapi nyata dia bertumbuh. Demikian juga akar rawatan kita, tanaman yang kita rawat. Kita dulunya hanya membuatnya seperti tunas saja. Lalu kemudian dia bertumbuh dan kita tidak lihat. Artinya dia terus dalam proses. Ubah ini halak nama nangihon hati di mata, dia selalu hidup di dalam proses. Jadi kita mangulu terus di bagasa prosesi. Saleleng kita bersedia menjadikan hati kita tanah yang layak gabi hapeahan nih hata ni debata. Ubah ini taida masongon topik ni mingguta sadarion. Didok dang mulak boti hata ni debata. Firman Tuhan tidak akan kembali dengan sia-sia. Agar firman itu tidak sia-sia, maka songon na dihatahon epistel tai ikon gabi tano na denggado rohata. Gabi hapeahan ni hata ni debata marparbue mai diganup aka pangalahota. Jadi uka mamang inang rohatai majakon hata ni debata. Jala ingok ma bahwa firman itu mampu mengubah kita. Mungkin tidak langsung drastis ikon menjadi sesuatu yang aneh. Alai nanget-nanget akan mengubah kita. Ubani unang ma marnaso hita mangajarhon hatan debata, mangauhon hatan debata, manangihon hatan debata, tarlu mobima lau manonahoni tuganup akapinoparta. Jadilah imam yang benar di hadapan anak-anak kita. Jadilah Kristus yang dilihat oleh anak-anak kita. Asa hatani Tuhanipe dang mulak boti tu ibana, tetapi sudah menggemburkan hati kita, menggemburkan persoalan kita sehingga kita menjadi orang-orang yang terselamatkan. Jadi ma kita gabi aka inganan hapeani hatan debata marparbue mai jala jadi ma berkat pasu-pasu dia kahumaliang asa debata pesogut haduan mangalehon pasu-pasu na balga ima hanguluan nasora suda
diganup kita marsada-sada. Amin, martangi yang mahita. Mulia tema ali Tuhan debata di hatam nabadia na hutangiok kami sadarion. Tutu do ali Tuhan nunga di pasato aka dinggan di basam tarlumubi hatam nabadiai. Tuhami ganup ari, ganup tiki. Alai si patadang marparbue diganup aka pangalaho ng pabayanan nami Tuhan. Diajari hodo hamil Tuhan mamuka roha nami asa gabe tano na dinggan hapeahan ni hatam. Asa boy marparbue ali Tuhan siyam gano aka pangalaho nami. Ubani ali Tuhan marpangidua kami. Rapaminuaing paudukon sima jujung nami maradopoko. Hulopitami tangan nami ali Tuhan marsoba mangido tuho. Asa dilehoko matodi porbadia. Mian di bagasan roha nami gadup marsada-sada. Asa gabi inganan ni hatam nabadiai roha nami. Jalma korhoni di aka ganup pangalaho nami. Asa dihami mali Tuhan. Hasonangan nasyakoi. Jalaboy na kami pili Tuhan. Paroon pasu-pasu las ni roha di akadongan humaliang nami. Songsoni ali Tuhan debata nami huboto kami do. Sipata ala ni osom ni roha nami late ni roha nami. Dakwa uho kami hatani debata. Gabi roha diri nami do ali Tuhan. Nahulahami di parnguluan nami on. Dakwingot nami horo debata na gugos yan nasa na adong. Dakko hupangasaw kami di parnguluan nami aleholat diri nami sabing. Hagogoon nami sa diri, pikiran nami sa diri. Ubani Tuhan marhite hatam nabadia sa darion. Di paingot todo hamil Tuhan asa upa-ubah kami diri nami. Asa lamar sigatong kami tuho ale debata. Atong Tuhan pargugoy mahami. Manang nasongod dia pe borak ni si tuhukon nami di ngulu nami. Borak ni aka parukilon na huadopi hami. Borak ni aka tanggung jawab di perkeluargaan nami. Di perekonomian nang di aka ulan nami ganup marsada-sada. Tarlumobi mali Tuhan di masa pandemi COVID-19 sia. Natoktong ali Tuhan ikon adopan nami saha to apala tikyon. Tuhan pos roha nami. Na iko margogo do kami di aka padanmu. Na paluaw mo do gawno pamili Tuhan aka na porsia tuho. Jala lehonom mo mahay pason di portibion. Di hami sa luhut na adong di hasianganon. Jala sogot haduan, boy mahamil Tuhan ro tu bagas joromon, mamuji-muji ho, manopah oleh Tuhan, daw sian roha biar, boy rap doa kadongan nami marsaur, dang mabiar hamil Tuhan, dang adong batasan di hami sama hami, alai di padumuho mahami di bagasan asini roham, upay ni paudu roha nami ale de bata. Diganup aka protokol kesehatan na pinatupan ni pamareta nami. Leo na bisuhon nang di aka panggonggomi di tonga-tonga ni bangso namion. Asa dinggan na si dalitukan mangulaon aka ulaw na. Asa toktong rapami dalitukan di bagasan hadamion. Boy maringanan di tano na nilihomon. Jalaho malitukan na padahon aka na makasugoy ha porsyon namin na tuho. Aka kaum radikal na toktong alay Tuhan. Jong-jong lako manigay bangso namyon. Manigay hasadaw ni roha ni bangso namyon. Leor pos ni roha di hamili Tuhan. Asa manoktong hamili di bata mangula ko na dinggan. Tuganup jolma. Asa siyan na aka na hula hami Roma hadamian. Jalamarhiti hadamian ni mali Tuhan. Gabi boy hami menak. Rap tinggal di bangso namyon. Rap do akadongan nami. Nang pe marasing-asing ganup aka agama nami nang aka suku nami di hami sama hami. Tarlumobi mali Tuhan hami aka na di Jakartaon. Tuhan ajari hami gabi sodang ni debata diganup aka na humaliang nami. Asa makorkon hatam na badiai pada mehon rohan nami tu akadongan nami tarlumobi pada mehon dongan nami dohot nami. Nangali Tuhan debata nami sa tokin na mulak mahamis yan tonga-tonga ni bagas joromon. Paso-paso maakama nami ina nami nang akayanakon ni huriamon. Tatap parnguluan ni nasida ali debata. Tatap ganuk aka hamaolon na niadopan ni nasida.
Jala homa di bata namin na toktong mangalusi ganup akatangi ang pangiduan ni nasida. Asa tujulan no pele Tuhan manoktong nasida marlas ni roha. Manoba ko mamuji ho jala makasiho li hatam na badia. Narola ho mamornohi roha to dinami. Asa gabi pasu-pasu na kami dingulu namion. Ato ngale Tuhan dosa namin na macegodangi. Upasatami matuho sesamai. Asa tamama hamil Tuhan gabi habar na pasu-pasum. Talumobi tama hamil Tuhan gabi hapeakan ni hatam na badiai. Di bagasan Yesus Kristus martangnya kami tuho. Amin. Tapa punguma se peliata, imana parjolo na di bagasan amplop, ima tupata laho manupahi kebutuhan dana pensiun ni HKBP, na paduahon ima songon na mangurupi huriata di pembangunan ni garejata. Mare de maita. Yesus,
Jong mahita saluna. Tapasada marohata tatangnya koma peleata martangi yang mahita. Ale di bata amanamina di banua gijang hodo haroroan ni salu silehon-lehon na dengan doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasa tamima siana nilihon mi tuhami pilen nami tuho. Saya jalo may gabi wap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asaw parasya kami pilenon. Pati bulkon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay maroha nami marite-hite todim. Asalam utadami godang ni silen-len mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di banua gijang say pinorbadia maguharmu, sero maharajamu, sesau malomoni roham di banua tongosongon na di banua gijang, lehon matuhamisa darin hanguluan siap hari. Se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahabu di bagasan dame, jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan de bata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de bata maho. Di sodakon Tuhan de bata mabohina tuho jala asimar rohana midaho. Di dopakon Tuhan de bata mabohina tuho, jala di pasar romadamena tutod di munabe. Amin. Di hamuna akama nami ina nami ruas na hinaulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Nadong ditongan di bagas joron de bata, suang songoni na namadohoti di ganup akka bagas tabe. Kami saluna na makubasi, siyan tonga-tonga ni huria taha KBP sutoyo pasahaton selamat hari Minggu. Saya Tuhan ma na mga ramoti, mga leon haipason di taganup bersada-sada. Asa boy mo sa itapajupang di akka ari na mangigut. Horas!